Un homme de Moyen-Âge, tirant sur le grison, jugeant qu'il était saison de songer au mariage. Avait tout content et partant, de quoi choisir, tout voulait lui plaire. En quoi notre amoureux ne se pressait pas tant. Bien adressé n'est pas petite affaire. Deux veuves sur son cœur hurlent le plus de mort. L'une encore verte et l'autre un peu bien mûre, mais qui réparait par son art ce qu'avait détruit la nature. Ces deux veuves, en bâtinant, en riant, en lui faisant fête, allaient quelquefois testonnant, c'est-à-dire ajustant sa tête. La vieille, à tout moment, de sa part emportait un peu du poil noir qui restait, afin que son amant en fût plus à sa guise. La jeune saccageait les poils blancs à son tour. Toutes deux firent tant que notre tête grise demeura sans cheveux, et se douta du tour. Je vous rends l'heure, dit-il, mille grâces les belles. Vous m'avez si bien tondu, les plus gagnés que perdus, car l'hymen, point de nouvelles, telles que je prendrais, voudrait qu'à sa façon, de véhicus et non à la mienne. Il n'est être chauve qui tienne. Je vous suis obligé, belle de la leçon. À présent que j'ai bien connu ton visage calme et suave, et dans le repos triste et brave, l'allongement de tes doigts nus, comment voudrais-tu qu'autre chose ne provoquât pas mon dédain? Comment aimer encore la rose, vaine et fringante des jardins? Comment goûter avec folie, comme je faisais autrefois, les grandes feuilles amollies qui forment le dôme des bois? Comment vanter l'azur? Ah, puis chanter encore les vastes cieux, moi qui chancelle du vertige, de voir dans le bleu de tes yeux le profond espace, ô prunelle, anxieuse au fond desquelles tournoie une noire hirondelle. Je ne croyais pas trouver là des raisons de souffrir encore. Un jardin, son humble décor, lesquels de nous deux a donc tort? Mais ton œil ressemble au lilas. Tu sais, je n'anticipais pas, je ne m'étais pas dit vraiment, moi qui te combats prudemment, qu'à chaque instant, à chaque pas, je heurterais mon cœur qui songe à quelque chose qui fut toi. Mais j'ai le dédain du mensonge. Hélas, j'avouerai que je vois, en tout lieu, en tout paysage, quelques éléments de ton visage. Je songe au jardin et à toi, à tes pas, à la longue allée, où calme et la voix envolée, tu t'expliquais. Je songe au doigt qui t'a vu languir, ne rien faire, et puis lire et songer, acquérir l'amoureux appui de l'orgueil que je te confère, par mon cœur incessant brasier qui forge ta chère fortune. Sur le sol, l'ombre des rosiers, comme un geste extasié, de la terre à la douce lune. Royalement, peut-être en vain, car hélas, à l'heure qu'il est, j'ignore encore ce qui te plaît. Je t'ai fait des cadeaux divins, sans que tu puisses t'en douter, et comme un jardin pour les dieux, mon cœur te situe au milieu de tous mes immortels étés. Et cependant, que sous ton toit, tu ne rêves peut-être à rien, je vois d'un œil aérien ce grand ciel que j'ai mis sur toi. Plaisir, rose trémière, au jardin des caresses, vif accompagnement sur le clavier des dents. Dans mon âme a fleuri le miracle des roses. Pour le mettre à l'abri, donnons les portes closes. Je défends mon bonheur, comme on fait des trésors, contre les regards durs et les bruits du dehors. Les rideaux sont tirés sur l'odorant silence, où l'heure au cours égal coule avec nonchalance. Aucun souffle ne fait trembler le mimosa, sur lesquels, en chantant un vol d'oiseaux pesant. Notre chambre paraît un jardin immobile, où des parfums errants viennent trouver asile. Mon existence est comme un voyage accompli, c'est le calme, c'est le refuge, c'est l'oubli. Pour garder cette paix, faites des lueurs roses, ô ma sérénité, tenons les portes closes. La lampe veille sur les livres endormis, et le feu danse, et les meubles sont nos amis. Je ne sais plus l'aspect glacial de la rue, où chacun passe avec une hâte recrue. Je ne sais plus si l'on médit de nous, ni si l'on parle encore. Les mots ne font plus mal ici. Tes cheveux sont plus beaux qu'une forêt d'automne, et ton art soucieux les tresse et les ordonne. Oui, les chuchotements ont perdu leur venin, et la haine d'autrui n'est plus qu'un mal bénin. La robe verte a des frissons d'herbes sauvages, mon ami, et tes yeux sont pleins de paysages. Qui viendrait nous troubler, nous qui sommes si loin des hommes, les enfants oubliés dans un coin, loin des pavés houleux, où se fanent les roses, où s'éraillent les champs, tenons les portes closes. Le soir s'est refermé, telle une sombre porte, sur les ravissements, sur mes élans d'hier. Je t'évoque, ô splendide, ô fille de la mer, et je viens te pleurer comme on pleure une morte. L'air des bleus horizons ne gonfle plus tes seins, et tes doigts sans vigueur ont fléchi sous les bagues. As-tu point chevauché sur la crête des vagues, toi qui dors aujourd'hui dans l'ombre des coussins? L'orage et l'infini qui te charmaient naguère. Était-il point parfait, et ne valait-il pas le calme conjugal de l'âtre et du repas et la sécurité près de l'époux vulgaire? Tes yeux ont appris l'art du regard chaud et molle et la soumission des paupières baissées. Je te vois alangui au fond des gynécées, les cils fardés, le cerné agrandi par le col. Les paresses et tes attitudes meurtries ont enchanté le rêve épais et le loisir de celui qui t'a pris le stupide plaisir. Ô toi qui fus hier la sœur des Valkyries, l'époux montre aujourd'hui des yeux si méprisants. Jadis, tes mains, ton col indifférent de signes, comme on montre ses blés, son jardin et sa vigne, aux admirations des amis complaisants. Abdique ton royaume et sois la faible épouse, sans volonté devant le vouloir de l'époux. Livre ton corps fluide aux multiples remous, sois plus docile encore à son ardeur jalouse. Garde ce piètre amour qui ne sait décevoir ton esprit, autrefois possédé par les rêves, et ne reprend jamais l'âpre chemin des grèves, où les algues ont des rythmes lents d'encensoir. N'écoute plus la voix de la mer, entendue comme un songe à travers le soir au voile d'or, car le soir et la mer te parleraient encore de ta virginité glorieuse, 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 glorieuse.